Poème saturnien de Paul Verlaine. Résignation. Tout enfant, j'allais rêvant Koh-i-Noor, somptuosité persane et papale, Héliogabale et Sardanapale. Mon désir, créé sous des toits en or, parmi les parfums au son des musiques, des harems sans fin, paradis physiques. Aujourd'hui, plus calme et non moins ardent, mais sachant la vie et qu'il faut qu'on plie, j'ai dû réfréner ma belle folie, sans me résigner par trop cependant. Soit, le grandiose échappe à ma dent, mais fille de l'aimable et fille de la lie, et je hais toujours la jolie femme, la rime assonante et l'ami prudent. Souvenir, souvenir, que me veux-tu? L'automne faisait voler la grive à travers l'air atone, et le soleil dardait un rayon monotone sur le bois jaunissant où la bise détonne. Nous étions seuls à seuls et marchions en rêvant, elle et moi, les cheveux et la pensée au vent. Soudain, tournant vers moi son regard émouvant, « Quel fut ton plus beau jour ?» fit sa voix d'or vivant, sa voix douce et sonore, au frais timbre angélique. Un sourire discret lui donna la réplique, et je baisai sa main blanche dévotement. Ah, les premières fleurs qu'elles sont parfumées, et qu'il bruit avec un murmure charmant le premier oui qui sort de lèvres bien-aimées. Après 3 ans. Ayant poussé la porte étroite qui chancelle, je me suis promenée dans le petit jardin qu'éclairait doucement le soleil du matin, pailletant chaque fleur d'une humide étincelle. Rien n'a changé, j'ai tout revu, l'humble tonnelle de vigne folle avec les chaises de rotin. Le jet d'eau faisait toujours son murmure argentin et le vieux tremble sa plainte sempiternelle. Les roses comme avant palpitent, comme avant les grands lys orgueilleux se balancent au vent, chaque alouette qui va et vient m'est connue. Même, j'ai retrouvé debout la Valéda dont le plâtre s'écaille au bout de l'avenue, grêle parmi l'odeur fade du réséda. Ah, les oraïstis, les premières maîtresses, l'or des cheveux, l'azur des yeux, la fleur des chairs, et puis, parmi l'odeur des corps jeunes et chers, la spontanéité craintive des caresses. Sont-elles assez loin, toutes ces allégresses et toutes ces candeurs? Hélas, toutes de verre, le printemps des regrets ont fui les noirs hivers de mes ennuis, de mes dégoûts, de mes détresses. Si que me voilà seule à présent, morne et seule, morne et désespérée, plus glacée qu'un aïeul et telle qu'un orphelin pauvre sans sœur aînée. Oh, la femme à l'amour câlin et réchauffant, douce, pensive et brune et jamais étonnée, qui parfois vous baise au front comme un enfant. Lassitude. De la douceur, de la douceur, de la douceur. Calme un peu ces transports fébriles, ma charmante. Même au fort du déduit parfois, vois-tu, l'amante doit avoir l'abandon paisible de la sœur. Sois langoureuse, fais ta caresse endormante, bien égaux tes soupirs et ton regard berceur. Va, l'étreinte jalouse et le spasme obsesseur ne valent pas un long baiser, même qui mente.
Mais dans ton cher cœur d'or, me dis-tu, mon enfant, la fauve passion va sonnant l'orifant. Laisse-la trompeter à sonneuse, la gueuse. Mets ton front sur mon front et ta main dans ma main, et fais-moi des serments que tu rompras demain, et pleurons jusqu'au jour, ô petite fougueuse.